Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Сулейман-Стальский райондин гьар са югъ, гьар са гьафте кьуртӀани, абур мярекатрив, лишанлу вакъиайрив, кар-кӀвалахдив, къайгъуйрив ацӀанва. Санлай къачурла, абур район социальный, экономикадин, культурадин, руьгьдин ва маса рекьерай вилик финихъ галаз алакъалу я. И мярекатрикайни вакъиайрикай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалах екеди ва баркаллуди я. Эхиримжи вахтара кьиле фейи лишанлу вакъиайрикай сад, гьелбетда, 29 июлдиз къадим Ахцегьа 18 лагьай сеферда тухвай лезгийрин игитвилин Шарвили эпосдин суварин мярекатар я. Гьавиляй Куьредин хабарар газетдин 47 лагьай нумра и суварихъ галаз алакъалу материалри кьунва. И газетдин сад лагьай чин и сувар кьиле фейи гьалдикай кхьенвай кьуд шикилни галай репортажди тамамвилелди кьунва. Мадни и нумрада Шарвили эпосдиз талукьарна ЦӀийи Макьарин, Чуьхвер хуьруьн ва Герейханован хуьруьн библиотекайра тухвай мярекатрикай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни Шарвилидиз бахшнавай литературадин эсерарни ганва. Лезги халкьдин мерд ва кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиева район, адан агьалияр патал авур ва ийизвай баркаллу крар виридаз чизва, аквазва. Абурукай Куьредин хабарар газетдани гзаф сеферра кхьейди я. КӀварчагърин хуьруьн активистар тир са шумуд касдин къулар алаз газетда ганвай макъалада КӀварчагъ дередин жемят яшайишдин, экономикадин жигьетдай вилик финиз еке куьмекар гунай Имам Музамудиновичаз чухсагъул лугьузва. ЧӀарчӀа кхьизвайвал, кьегьал хци гила КӀварчагъиз хъвадай яд гъунин кӀвалахарни вичин хивез къачунва. Райондин уьмуьр, мярекатар, кӀвалахар, къайгъуяр. Им Куьредин хабарар газетда эхиримжи вахтара ачухнавай цӀийи рубрика я. И рубрикадик кваз гузвай макъалаяр кӀелзавайбуруни хушдаказ кьабулзава. И карни газетдин редакциядиз агьалийрилай къвезвай чарарай аквазва. Чун рахазвай нумрада и рубрикадик кваз ганвай макъалайра ветеранринни общественный тешкилатрин иштираквал аваз тухвай райондин активдин совещанидал килигай месэлайрикай, Чантан хуьре Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайибурун гьуьрметдай обелиск эцигнавайдакай, Кьасумхуьруьн поселенидин администрацияди агьалияр хъвадай целди таъминарун патал тухузвай кӀвалахрикай гегьенш тир суьгьбетзава. Массовый информациядин тархатра хабар гайивал, 18-30 июлдин йикъара Туьркиядин Самсун шегьерда 23 лагьай сурдлимпийский къугъунар кьиле фена. И къугъунар гьар йисуз кьуд йисалай садра тухузва. Алай йисуз и къугъунра 103 уьлкведай атанвай 4300 спортсменди иштиракна. Абуру спортдин 21 жуьредай акъажунар тухвана. Россиядин командайрик квай 334 спортсмендин арада чи райондай тир Руслан Аскеровни авай. Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, Руслана дзюдодай тухвай акъажунра 66 килограммдин заланвиляй сад лагьай чка кьуна ва сурдлимпийский къугъунрин чемпионвилин тӀвар къачуна. И агалкьунай адаз Россиядин спортдин лайихлу мастервилин, адан тренер Тельман Къурбановаз Россиядин лайихлу тренервилин тӀварар ганва. Райондин администрацияда шикилди тахсурлу ийизва, Чир хьун хъсан я рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, райондин образованидин управленидин малуматрини газетда еке чка кьунва. Чун винидихъ рахай мярекатрикай, гьакӀни районда кьиле фейи вакъиайрикай, школаяр цӀийи кӀелдай йисаз гьазур жезвайдакай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 31 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. И газетни 2017 лагьай йисан 29 лагьай июлдиз Ахцегьа Шарвили пагьливандин ватанда 18 лагьай сеферда лезгийрин игитвилин эпосдин сувар лап вини дережадин тешкилвал аваз кьиле тухвайдакай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Газетдин сад лагьай чилай башламиш хьанвай са кьадар шикиларни галай и макъалади Лезги газетдин кьуд ва вад лагьай чинарни тамамвилелди кьунва. Алай йис гьакӀни машгьур ксарин, алимрин юбилейрилайни девлетлу я. Абурукайни газетда гегьеншдаказ макъалаяр гузва. Халкьдин тарихни адан арадай акъатай регьберрин, къагьриман рухвайрин тарих сихдаказ алакъалу я. ИкӀ, алай йисуз зурба государственный деятель Нажмудин Самурский дидедиз хьайидалай инихъ 125 йис тамам жезва. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Дагъустандин тарихда Самурскийдин роль екез лугьуз тежер кьван екеди я. Кьилди къачуртӀа, ада Терский губернияни Хасавюртдин округ Дагъустандин областдихъ галаз сад хъувуна, Къизляр шегьер дагъларин уьлкведик акадар хъувуна. 1921 лагьай йисуз ДССР-дин статус арадал хкана. Журналист Шихмурад Шихмурадован макъалада ихьтин итижлу делилар мадни ава. Газет кӀелайла якъин жезвайвал, и йикъара Дагъустандин общественный ва государственный деятель Гьасен Балатовани вичин 80 йисан юбилей къейдна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда журналист Мегьамед Ибрагьимован чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, яргъал йисара Дагъустан Республикадин Министррин Советда, Верховный Советдин Президиумда, Халкьдин Собранида ва чкадин властдин Союзда кӀвалах авур Гьасен Балатов республикадин чкадин самоуправление арадал атунин бинейрив хьайи, адан къанун-къайдадин, нормативно-правовой база тешкилуник кьетӀен пай кутур ксарикай сад я. Малум тирвал, Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина 2017 лагьай йис экологиядин йис яз малумарна. Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова и кардиз къуват гуналди алайди Каспий хуьнин йис тирди тестикьарна. И рубрикайрик кваз газетдин гьар са нумрада макъалаяр гузва, анра гележегда тӀебиат хуьнин, инсанрин яшайишдин шартӀар хъсанарунин, сагъламвал мягькемарунин месэлаяр къарагъарзава. Чун рахазвай нумрада муаллим Рамазан Велибегова вичин макъалада кхьизвайвал, къенин йикъан тӀимил хийирдиз килигиз, пакадин миллионар гадарзава. И карни авторди тамар акатайвал атӀуналди, тӀебиатдин абур тир вагьши гьайванар, ничхирар терг авуналди субутзава. Ажеб жедай гьукуматди, алай девирдин карчийри, хайи ерийрихъ рикӀ кузвай гьар са касди и менфятлу чилерал, дагъларал чан хканайтӀа, кхьизва авторди. Республикадин гьар са югъни лишанлу вакъиайрив, мярекатрив ацӀанва. Абурукайни Лезги газетди вичин кӀелзавайбур хабардар ийизва. И газетда Дагъустан Республикадин образованидин ва илимдин министерствода 2017 лагьай йисан государстводин сатир экзаменрин нетижайриз талукь яз пресс-конференция кьиле тухвайдакай, Дагъустанда жегьилрин миллетрин уртах медениятдинни тарихдин дуствилин маякар, Кавказдин минараяр ва культура проект башламишнавайдакай, Махачкъалада ругуд лагьай сеферда тешкилнавай мебель, интерьер, дизайн махсус выставка кьиле фидайдакай, Дагъустанда чайдин фестиваль кьвед лагьай сеферда кьиле тухудайдакайни хабар ганва. КӀвалахзавай, хъсан крар бажармишзавай, вилик фидун рекье авай кархана, организация ва я муниципалитет виридаз аквада. Социальный, экономикадин ва маса рекьерай агалкьунар авай Сулейман-Стальский районни гьакӀ я. Чи райондин уьмуьрдикай, ана кьиле тухузвай мярекатрикай Лезги газетдини гегьеншдаказ макъалаяр гузва. Газетдин ругуд лагьай чин хуьруьн майишатдин месэлайрикай кхьенвай материалрин винидаллаз гьазурнава. Абурни Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалубур я. ИкӀ, муьштерийрал агакьарзава. Кьил алаз ганвай макъалада районда емишар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар хъсан тешкилвал аваз кьиле физвайдакай суьгьбетзава. Герейханован хуьруьн Мегьамед Садикь тӀвар алай лежбервилин майишатдай, Жамила Къарахановадин арендадин участокдай, Эминхуьре, ЦӀийи Макьарал кардик квай гъвечӀи майишатрай тайин мисалар гъанва. Макъалада кхьизвайвал, алай йисуз районда санлай къачурла 17 000 тоннадилай тӀимил тушиз емишар кӀватӀ хъувун планламишнава. И чина ганвай кьвед лагьай макъалада Курхуьр тӀвар алай лежбервилин майишатда ва арендадин участокра гад кӀватӀ хъувунин кӀвалахар давам жезвайдакай суьгьбетзава. Тамарадин цуькверин алем. Гьа ихьтин кьил алаз газетдин 10 лагьай чина ганвай макъалани фикир жлебдай делилар авайди хьанва. Ана Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчада бахчачи, цуькверихъ гелкъведайди яз кӀвалахзавай Тамара Рамазановадикай, ада аялрин бахча ва вичин кӀвал-гьаят цуькверин алемдиз элкъуьрнавайдакай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, Тамара цуькверин алемдин агроном я, Кьасумхуьрел тухвай виридалайни хъсан гьаят конкурсдани ам гъалиб хьанай. Лагьана кӀанда, Кьуьчхуьр Саидан 250 йисаз талукь яз даркӀушви Изудин Сайдумова кхьенвай поэмадизни Лезги газетдин чун рахазвай нумрада тайин чка ганва. Газетдин 11 лагьай чин тарихдин, 12 лагьай чин спортдин, 13 лагьай чин чӀалан месэлайрикай кхьенвай материалрин винидаллаз гьазурнава. Абурайни кӀелзавайдаз итижлу делилар, фикир желбдай рекъемар, дикъет гуниз лайихлу хабарар жагъида. Газетдин и нумрада журналист Алибег Омарова Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим, Россиядин Президентдин грантдин сагьиб Алискер Алискеровакай, журналист Надият Велиевади КьепӀирин хуьруьн тарихдикайни къенин йикъарикай, Мердали Жалилова цӀийиз чапдай акъатнавай Дашдемир Шерифалиеван ктабдикай, журналист Нариман Къарибова Дербент шегьердин тарихдин метлеб авай чкайрикай, хуьруьн мухбир Кургъули Ферзалиева Азербайжан Республикада акъатзавай Марвар кӀватӀалдикай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лугьун лазим я хьи, метлеблу материалар, фикир гуниз лайихлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературный эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетрин мадни ава. Са ракъурни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.